Tuhanta, di angka amang nami, inang nami, angka boru, pariban, sude na tahe na pungu di bagasan tingki on marhite parpunguanta di awal taon baru 2026. Alani i, sian hami parjolo sahali mandok selamat taon baru ma di hita saluhutna. Jala tama do hita mandok mauliate di Tuhanta pardenggan basa, di asi ni roha dohot pambahenanna di bagasan ngolunta, ndada alani pambahenanta na dumenggan di adopan ni Tuhanta, alai di naeng ni holong ni rohana, dipaloas dope hita mangalangkahon simanjojak marhite pardalanan ni ngolunta mandalani taon 2026 on. Di hamuna sudena na pungu di inganan on, ra hami dison, boru, bere, boru, bere, tarlumobi di hami angka boru, ya, godang ra angka hahurangan nami maradophon hamuna di taon 2025 na salpu. Ya, ndang tagamon marhite hata pambahenan nang pamereng nami. Alani i di bagasan tingki on marhite parpunguanta di awal taon baru on, di minggu na parjolo, tarlumobi taon 2026 on, ba mangido maaf nami, unang be tapaingotingot i, jala tasalpuhon ma i, jala mangalangka ma hita marhite parpunguanta PPTSB di tongatonga ni kota Cimahi on, lam tu joloan on, lam tu dengganna, lam marsada ni roha, jala na nirahutan holong na sian Tuhan i. Jala molo tung pe godang angka hahurangan, maafkan ma itu semuanya. Jadi,